Ma, ada pa na, papan kami nag-swimming di kaya barkada. Payagan nak ka di. O apay, papanam. Apay ka sa tilupot mo. Ay, awan ti papan nag-swimming ah. Tamdama, nalimiss ka dita. Awan ti makatulong kanyam. Kitam. Awan ti papan nag-swimming ah. Kunak kanyam angel ah. Ay, awan ti papan nag-swimming ah. Nakapudpudot, hamo ay papilit tiket mo. Ha? Di ko na ako, baka malmis ka dita. Malmis ka dita. Kita maneg, kalkalindusan nak ne. Ta ato nga pudot. Tapos ika, swimming ka dita. Kitam makita ka ditoy. Nga hanggang malmalim Di ka maturog dita. Tapno, dapiksam no bigat. Masumrik, baka gabsan ka man no bigatin. Magaduman yung bagbagamon may silang itin bagakit. Madinakpit pa panjay tinga ijanakpit lang ababaw. Wing, sumrek to bigat, basta payagan nag-swimming Malikait maturog. Pudot ni. Kahit ko ag-swimming, tapno fresh nak to bigat. Ay, ipapapilit mo lang tatikat mo, Angel, Noon bagak nga haan. Nagsukatan, tasak ti anakin na si kainangin. Kita matuga dita. Kita man na nakapudpudot ne. Napangkag swimming dita. Fresh. Adula amom. Adati danong dita, tapos adati tabo ta ita ibuyat-buyat pati ta bagim itan. Fresh kami tin. Nagdigos ka. Nagkadula amom. Apa isa bali ti danom itoy balay tayo ta sa bali jay danom jay Jay swimming pool. Swimming ka adula amom. Sibuk ka mati mas masetas. May mayat pay. Mapang kadita nga swimming damdaman nalmiss ka. Nalmiss ka. Lumapan ka. Lipatin na kon nga dainang mun Lipatin na kon. Malikay ti agsibog. Nakapudpudot. Baon dak dita kapudutan. Matuog naklatan. May mayat pay. Wen, may mayat pay anak ko. Matuog ako ditan. Tapno pagrin mo kay da meriendam. No imbagam ko matatay nga maturog ka. O diyan na ko man nagungit kanyam anak ko. Talaga abit ato yung anak ko. Okay. Maturog ako ditan tapno katangan kadamdamat ni meriendam.